C'est pas TikTok qui a demandé pour quitter airport là. C'est peuple là qui voulait pour nous retirer comme nous dans airport là. Yon airport international, yon pays pas ta supposé fermer. Peuple a demandé pour nous quitter airport là. Moi connais ou gen capacité ou ka parler à tout militaire pour dire comme ça pour sortir pour quitter airport là. Ou gen capacité pour ça. Pour y aller couronner ambassade là pour protéger. Mais airport là en droit François Duvalier était construit pour nous avec 100 à l'argent peuple là. Nous besoin pour nous quitter airport là. Ou pas besoin de décaler puis au côté Abinadel là pour laguer zo mandé pour yo bay haïtien yo possibilité. Et mais vous mon cher, ou gen les pas danger. Je traitement ça ou y a bay haïtien yo dans Saint-Domingue. Alors ta vle pour haïtien yo une possibilité pour une visa non. Vous nous fatigué. Nous fatigué. Moi-même personnellement, moi fatigué parce que pas ta supposé passer pour Ntakana et puis après pour m'a prendre un bus tout long Saint-Domingue. Pour m'a rentrer en deux frontières pour mal dans le pays. Li pas fait sens. Peuple a mandé pour nous retirer quand nous dans l'airport là. Nous pas besoin qu'on qui ça peuple après faire airport. Seulement peuple a mandé pour nous retirer quand nous dans l'airport là. C'est ça au vle. Oui, au moins à la fin peuple a reçu mandon bagay. Sorti quitter l'airport là. Ou qui capacité pour faire ça? Sorti quitter l'airport là. Nous pas besoin de visa, nous pas besoin. Nous pas besoin de visa, nous besoin descendre la caille nous. Nous même qui dans diaspora, nous ka descendre pour nous aller au travail. Pour nous aller peuple haïtien travail, construire pays nous. Pays d'Haïti pays pas nous nier. Dit pas pays l'autre monde. Nous demander pour nous sortir quitter l'airport là et pas nous te construire. Et pas nous même quitter l'airport là. Aïe bobo. On va mettre petit vicieux. On police qui va camper, qui va mettre ensemble, qui va camper avec pile voler ça, nous la fait caca, n'a tiré n'a boulot. Nous voulons porte nouvelle. Nous faut bouquer passer domaine. Nous bouquer passer dans tirage. Là n'a passé dans tirage, Dominique qu'on essaie de tirer nous pour cadrer voler nous monsieur. Vous la ba iso, vous la ba bandi même, vous voulez une sous live moi, n'a pas content pour moi une sous live moi, pas journaliste, mais ça va passer dans pays pas nécessaire, ça va passer dans pays pas normal. Pour importe nous fermer pas américain font base mais américain, regarde ça américain fait, mais regarde ça américain fait, mais regarde ça américain fait, regarde ça américain fait, yo construit 40 ans, petit temps fait nous pas dans base nous même, et pas base militaire dans son airport lié. Mais non airport nous airport, nous pas base militaire américain nous pas base militaire, foutu dehors, nous pas base militaire, nous airport, foutu dehors, débloquer airport là. Challenge dans c'est débloquer airport là. Challenge dans c'est débloquer airport là. Challenge dans c'est débloquer airport là. On challenge qui va le débloquer airport. Tout TikTok m'a précité nous majorité dans nous qui me connaît. Stanley, Josma, Bousquet, et Dadou, Win Christou, et Mendel, Onko Kenji, DP, Ansi, pile l'autre chose. On a pour faire bouche, on a tapoté, c'est bien. Monsieur, faut nous ouvrir bouche, nous font challenge, ouvert porte là. Nous pas américains, nous c'est haïtiens. Haïtiens nous pas américains. Et pas bandit quoi bien ouvert porte. Même quand Chris a fait vidéo, monsieur dit, nous pas honte, pour déporter nous dans pays, pour nous même pour ne pas voyager tranquille, monsieur. Chris a dit nous pas honte, pour ne pas porte fermer, américain fermer porte, déporter nous, la banon ice, nous pas honte. N'a pas les nex à bandit. Nex à vle bandit, il vle pour porte la caille nouvelle. Nous pas honte, Chris pas besoin de voyager non. Nous pas honte, bandit pas besoin de voyager, nous pas parler d'airport. Nous pas honte TikTok qui a voyager États-Unis, Chine, Canada, mais qu'on est al Togo. Ou pas honte pour bandit qui pas même besoin de voyager, capable non sur le côté rete à livre voyager pour police acheter. Nous pas honte TikTok TikTok nous pas honte pour bandit qui demander pour porte ouvert et nous besoin de voyager oui. Influenceur ça bail tête sur les artistes, Woody Woodboy et toute vie artiste nous pas honte. Nous pas honte pour nous d'accord voyager dans l'autre pays pour participer pour passer pour notre États-Unis. Nous pas honte bon artiste cocorat ça. Nous pas honte pour nous jouer en France après dans avion pour la passer artiste influenceur nous pas honte bon petit vicieux petit voler même si même nous pas honte. Artiste influenceur ça puis l'artiste moi qu'on a goumé Tony Mix ou pas honte pour gros DJ international pour passer dans petit coin pour voyager pour être hélicoptère tout le monde fier pour faire cette vidéo dans hélicoptère ou pas honte Tony Mix ou pas qu'on importe. Puis DJ ça nous pas honte. Si Joe, classe, comme pile compare, nous pas honte, pile grand rappeur, nous pas honte, pour notre petit coin pour nous voyager, même si domaine là, nous pas honte, bon coco à bon petit vicieux. Comment nous y est, ça qu'a fait, nous comment y est déjà, c'est pas les chaud. Mais ça c'est pour tout haïtien. Quel que soit pays où t'as vivre, quel que soit dans continent où t'as vivre, dépousser haïtien, mais ça c'est pour nous. Monsieur, ou même qui peut tomber sur vidéo ça, partagez-le. Bay vidéo ça j'aime. Partagez le bay tout le monde qui n'a contact. Partagez le bay mezi haïtien
qui sont immédiats qui canamé pour libération pays d'Haïti. M'bral poster un porte Toussaint Louverture en l'air, monsieur. Campagne ça lancé depuis mois d'avril là. Et nous bail les États-Unis en Amérique depuis le 1er mai. Date nous bali pour un porte Toussaint Louverture à ouvrir. Et si un porte là pas ouvrir, campagne ça li lancé. Avion militaire qui sous sol là, li pour haïtien. Char de guerre, li pour haïtien. Toutes armes, les États-Unis gain qui sous sol haïtien. Depuis que yo pas ouvrir porte là, toutes armes ça yo a prêté dans mes haïtien. Et soldats américains yo gain pour être sous sol haïtien. Monsieur ton est boulem. Ma presse haïtien pas tracer un exemple men. Yo. Est-ce que yo wè nous noué? Yo wè nous noué tant que c'est chaos. Est-ce qu'il est pas 5 dans nous tout? C'est de l'eau nous porter dans corps nous et pas 100 nous porter tout. Nous gen même 100 en coup blanc yo. Mais pour qui ça blanc yo fout pied sous cou nous? Comment pour un pote qui fait partie peuple civil côté pour peuple civil passer pour États-Unis prend un pote là le fermer fait peuple là pas voyager fait peuple là pas aller aucun côté? Monsieur, ça est terrible bordel men. Quand TikTok yo, Tati Bendel et Kokindi. Monsieur nous c'est grand TikToker. Moi un pile gros TikTok qui a parlé de ça même pas content de ma sisi yo. Mais ça c'est pour nous monsieur. Fait un porte Toussaint Louverture à ouvrir. Et m'a dit nous ça. Au Cap, Gonaïve, Jacques Mel, Jérémy, Okaï, Tigouave, Guave, toute l'autre ville yo encore. Rejoindre bataille ça nous lever camper. Fait n'a l'envahir pour nous ouvrir un porte Toussaint Louverture. Et quel que soit policier qui fout nous et gaz qui tire sur nous. Policier ça yo, ton écrasé. Quand yo abrete nan mi peuple là. M'a dit nous ça monsieur. À partir de 1er mai, fait un porte Toussaint Louverture à ouvrir. Clair sous ça. Est-ce qu'il nous pas moun? Et pas moun nous yé? Pour qui? Bon, me dit non bagay, nous même peuple haïtien. Nous toujours dit non ça. Nous en 2026, calégé non. Chaque jour m'a répété ça. C'est vrai, États-Unis mettent base militaire dans l'aéroport là. Mais faut que nous rappeler nous tout. Faut que nous poser tête nos questions. Faut que nous dire qui ça connaît n'importe la ferme qui fait avion pas voler. Yo dit yo tire balle sur avion. Mais qui est-ce qui cause? Bon Dieu pas jamais été comme ça pour aller péter balle sur avion. Tout ça n'a regardé là, les Philippe Baya. Yo dou monsieur c'est haïtien. Nous même haïtien nous pas non ça yo. Nous pas un signature ça yo. Baya non. Nous pas un signature ça yo. Regardez, signature nous c'est Joseph, Pierre-Louis, Jean, Charles, regardez ces signatures ça nous poté. Baya yo ça bail blanc. Al monter sur réseau là, dou monsieur c'est 100% haïtien. On haïtien pas faire nos action ça. Tout ça c'est les mêmes qui mettent son noise. Son noise pas compagnie l'État. Son noise c'est compagnie privée lié. Faut que nous mettre ça dans tête non. Monsieur lui-même, il servi comme un dirigeant principal CEO. Monsieur a ramassé 1,8 million de dollars américains chaque mois. Chaque mois, pas pour moi, non? Chaque mois avec compagnie ça qui est son noise la cap pété fiel monde. Nous connaissons vol Miami au cap comme un coblier, nous connaissons au cap Port-au-Prince comme un coblier. À chaque fois, airport là ta ouvri. Tous en a regardé là, les gens coblier bay dans ghetto pour tirer sur avion, pour avion pas jamais ka atterri dans airport là lui-même pour avion pas là ka fonctionner. Pas oublier son noise pas pour l'État, c'est une compagnie privée liée calé non. C'est vrai n'a demandé airport là pour l'ouvrir mais son noise tout faut que ka sortir dans pays ya. Si airport là pas ka ouvert, pas gen vol, son noise pas voler. Pas jamblier travail ou n'a campé derrière ou Jean pour Jean, quai pour quai.
TikToker nous yo, TikTokers nous yo, influenceuses nous yo. C'est qu'on y a regarder est-ce que son dal d'assoman nous yo, est-ce que c'est oui libre seulement nous aimons prendre. Nous pas plaguer tout travail là sous dos Ariana seulement, mais nous même tout, faut nous lever voir nous. Faut nous faire papa nous en tout. Les n'a regardé pour yo dire nous que airport international tout c'est l'ouverture, c'est base militaire, nèg yo al fait la donne. Pendant yon airport fermé depuis 10 ans, avion pas ka descendre la donne. Yon haïtien pas ka descendre dans airport tout c'est l'ouverture droite pour la Port-au-Prince. Faut l'obliger faire transborder. Pendant ce temps nèg yo mettez une base militaire dans l'airport là. M'a regardé pour moi est-ce que nous pas lever voir nous. M'a regardé pour moi est-ce que c'est oui libre seulement nous tout remet prend sous do moun là sur internet là. Yon moun a font travail, nous tout a fait bel travail, mais nous même nous pas lever voir nous pour nous parler. M'a regardé pour moi est-ce que nous vendons nous? Est-ce que nous vendons nous pour McDonald's? Est-ce que nous vendons nous pour KFC? Est-ce que nous vendons nous pour Popeyes? Est-ce que nous vendons nous pour Burger King? Parfois nous même nous étions là dans pays étranger. Nostalgie fin envahit nous. Tellement nous songeons la caille nous. Mais nous pas parler des pays nous non. Nous tout pas parler des pays. Mais là yon grand monde fait nous tout a dit bel travail. Mais c'est pas un seul grand monde pour nous quitter faire. C'est nous tout pour nous mettre voix nous ensemble pour nous parler pour pays d'Haïti parce que nous besoin la paix en deux pays. Nous même haïtiens tout nous besoin vivre la caille nous même si toute nation a vivre la caille. Ça sont des respectaliers pour nos pays choisi prendre base militaire la mettre en deux pays d'Haïti. Nous-mêmes jeunes, faut nous parler tout. Si Ariana a commencé, nous-mêmes nous avons fini. Nous ne pouvons pas choisir la guécha là sous dos Ariana seulement. Nous-mêmes tout, les gens qui TikToker, les gens qui TikToker, les gens qui influencent, levez-vous nous, parler pour le pays d'Haïti tout. Les États-Unis d'Amérique. Les Haïtiens vous demandent d'ouvrir l'aéroport principal de la capitale d'Haïti. The United States, Haiti, ask y'all to open the main airport of the capital of Haiti. Cessez de prétendre que l'airport a été fermé parce que les bandits tiraient sur les avions. Stop pretending that the airport was closed because gangsters were shooting the airplanes. Vous faites tout cela dans votre propre intérêt et c'est purement politique. You guys are doing all of that for your own interest and it's political. Nous ne voulons pas que notre airport soit transformé en base militaire. We don't want our airport to be transformed into a military base. Please, free Haiti. S'il vous plaît, libérez Haïti. Haïti n'en peut plus. Haïti ne peut plus souffrir. Haiti can't suffer anymore. Please, open our main international airport. S'il vous plaît, ouvrez notre aéroport principal, notre aéroport international. Please share this video because we want our main airport, aéroport Toussaint Louverture, to reopen and function as a normal airport. S'il vous plaît, partagez ce message. Les Haïtiens qui vivent en Haïti et la diaspora, les jeunes, les adultes et les vieillards, partagez ce message car on ne peut pas rester en silence. Maintenant, c'est l'airport, mais il y aura un moment, ça ne va pas être l'airport, mais le pays entièrement. Songez, nous pas capables de remettre le pays noir, non mais blanc comme ça. Ça c'est dérespectant. Nous pas d'accord et nous pas jamais d'accord. Merci en pile, partagez le message là. Bon Dieu béni nous. Mouah. Nous baillons l'État ici en semaine pour l'ouvrir airport Toussaint Louverture là, airport qui n'a pas Port-au-Prince là. Et puis airport là pas base américaine, tout le monde dégué puis en semaine l'État pour ouvrir airport qui n'a pas Port-au-Prince là. C'est l'airport international nous gagne. En Iran gagne airport ouvrir. Pour que ça pas nous enfermer. L'État nous bon en semaine parce que petit pays a besoin d'entrer dans un pays là, il pas passer par l'âge. Il pas passer par l'âge. L'État bon en semaine pour ouvrir l'airport là. L'airport là c'est une. Et puis l'airport là fini. L'État, magistrat à 25-30 km de l'airport, il pas comme salle comme ça. Jamais pas Haïti ailleurs. Tout dans la rue c'est marchand. Fait marcher pour marchand. Gérer circulation. Circulation pas en ordre. À 25, 30, 35, 40 km de l'airport, il va dans l'état ça. C'est belle bagaille. L'airport là c'est une.
nous va parler rapide. Mais après, nous finissons d'ouvrir la porte là. Prends temps réfléchir sur ça. À 25, 30, 35 km de l'aéroport, il n'y a pas qu'à ça comme ça. Gérer ça. L'État nous a 11 semaines pour ouvrir l'aéroport là. Parce que petit pays a besoin de ça dans l'aéroport. C'est pour lui, il a construit, il va construire pour l'Américain, nous fait base. 11 semaines l'État. Challenge lancé. Ok? Nous avons l'État 11 semaines. Et ceci, magistrat, comme ça. Mais machin, nous dans marché. Machin, pas dans la rue. Et puis gérer circulation, monsieur policier. Peuple haïtien mobilisé. Les arrivés pour nous prédestiner nous en mai. 1er mai 2026 là, nous prenons ouvrir la porte internationale tout c'est l'ouverture à 10h du matin. Depuis fait 10h du matin, nous attendons tout le monde Delma, Pétionville, Kafou fait La Saline, Fortou, Nantiboua, Granvin. Nous attendons tout le monde net Kafou aéroport pour nous mobiliser pour nous aller ouvrir la porte internationale tout c'est l'ouverture là. Ou même qui t'a regardé la vidéo ça partager le 15 ou bien 20 amis pour message la jeune communauté haïtienne pour nous aller ouvrir la porte internationale tout c'est l'ouverture. Peuple haïtien, mais priez-nous en grâce. Restez focus sur les portes là. Avec tout programme Toya. Ou en un moment là, yo pral laguer en pile zone dans la rue là. Pour distraire nous. Yo pral essayer regarder pour yo wè si yo ka ouvert quelques portes. Quelques côtés pour yo ba nous quelques avantages. Pas prend. Restez focus sur les portes là. Faut que les portes là ouvert. Et restez focus sur programme Toya. Très important. Ok? Pas attrape aucun zo. Pas attrape aucune distraction. Focus. Aïe bobo tout le monde. Sorry, sunrise airline. Get my sunrise airline. Sorry, il est tellement vicieux, tellement volé. Sunrise airline dit c'est de me faire la visa. Avait dit bah give vol sorti c'est de me gars Haïti. Airport pour l'ouvert. C'est demain et comme on dit là l'airport tout c'est le à ouvert là et l'autre avion va l'entrer. Sunrise commence à fâcher. Nous voyons Sunrise Airline, c'est ton airline, c'est vicieux seulement que la donne. Sunrise yo bon. Yeah, nous qui t'avons c'est vicieux voler nous qui t'en connaît. Et bah ça que le faire pour clean non. On ticket n'importe 1000 $, là get maman. Là get maman Sunrise là encore. Et pour la porte là ouvert pour tout avion volé. Et celle nous bien manger. Ben la guette maman nous qui te bien marcher. Ben vicieux. C'est nous là attendez et porte pas ouvert qui t'en nervé là. Ça veut dire faut payer à tirer comme ça et comme ça au Emile. Jambe la mande là fin baler comme ça, yo me pied comme ça jambe la mande là comme ça ban sous ban la guette maman nous encore. La guette maman ça nous là. Les amis mieux next nous là les amis moi personnellement.